Amen. 448, ko e mita nounou. Ke ke ʻafio pē ʻi Monta Saione, tokoni maʻu ai pē pea tauhi Sāpate. Ko e 448, mita nounou, hio atu ki hotau ʻOtua. Ke ke ʻafio pē ʻi Monta Saione, tokoni maʻu ai pē pea tauhi Sāpate. Ko e lotu, ko e ʻaho mai ʻa e ʻAfiona. ʻOku foaki he lea, foaki he taimi, ngāueʻi, kei laulauʻi, ʻoku fiesiaʻi ʻi he moʻoni ʻo e lotu, lotu ʻe he ʻAfiona. Ko e tālunga langi na he moʻui taʻengata. Fuʻu mata ha taka fakalangi pea fakafoʻohifo he houʻeiki laumālie pē. Ia. Pea mo e meʻa kotoa pē langi mo māmani, lolo, fonua. Ia. Pea angeange ia ʻi he loto ʻo e tangata. Ia. Ke mau ʻilo naʻa ke ngaohi kimautolu ko e taupotu taha ʻo e meʻa fakatupu. Ia. Pea mau ngaohi kimautolu ke tatau ʻo e ʻAfiona. Pea ke meʻaʻofa ʻaki hoʻo mānava kiate kimautolu, mānava ʻo e moʻui. Tāpuakiʻi kimautolu ke pule ki hoʻo ngaahi meʻa fakatupu kotoa pē. Mālō. ʻI tahi, ʻi he funga fonua, ʻi lalo fonua, pea ʻi he ʻatā noa. ʻI lalo kimautolu, māʻulalo siʻi hifo pē he kau ʻāngelo. Ko ia. Ko ia mau fiefia he angiangi lelei ʻo e pongipongi ʻuluaki ʻo e ʻOkatopa. Toki atu ʻa e ngāue ʻo e taʻu kāpakapa. ʻO e taʻu fakalotu ko eni ʻo e toki sītuʻa ʻaneafi. Taʻu kakato ia, taha, tatali, ʻa e siakali ʻo e taimi ka tō faki ʻemau kakau. ʻO nona ʻaneafi ʻa e tō ʻi tafaʻaki mo tafaʻaki. Mau mamata tonu. totonu e tuʻu ʻa e kau fineʻeiki. ʻE faʻa lava ʻo matuʻu ki ʻolunga pē lava ʻo fanongo. Ka ko e hā e vilivili e tāpuaki moʻui ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi moʻui. Ko e tokotaha pē ʻoku feinga pule ʻi he moʻui mo e mate. Haleluia. Taʻe kolōlia atu ʻi he ʻAfiona. ʻOsi laini ʻi homau laini ʻo fakatatau ki hoto kaimaʻa. Haleluia. ʻI pē, ke ʻafioʻi pē kimautolu ko e ngāue ʻa e ʻAfiona. Haleluia. ʻAki ʻemau, ʻe tō motumu, mo taʻefeʻunga. ʻAmumu pē he taimi kotoa. ʻIlo pe ko e fē, ke fai ai e vaeua ʻo e loto. Ka ko e foʻi hoani pē, ka ko e taʻe mālō ʻaupito. ʻE ʻuhinga ko e pule ʻa e tangata fakatatau ki hono anga ʻe meʻa. Pule ʻa e ʻOtua taha, fānau meʻa kotoa pē. Mālō siasi, laumālie pē ʻa Sefeti mo hono fale, mālō pē kātoa, mo e lakanga, laumālie pē tangataʻeiki palesiteni mālōlō, mo e lelei mo e nāunau kotoa pē, ʻa e ʻAfiona tokotaha pē. Mālō atu mālō pē ʻa e faifekau pule ʻo e feohiʻanga. Mālō, mālō Nota, mālō mai siʻi pule mālōlō. Mālō mai siʻi fānau paea. Mālō pē siʻi kau vāhenga Sanila, ʻe Seika, mālō Tēvita. Mālō. ʻOku ʻi ai ngaahi fāmili he pou e ngāue. ʻIa. ʻAi mālō moʻui siʻonau ngaahi ʻapiʻanga. Mālō, mālō pē ʻa e tā, ʻi ai mai siʻi kau faifekau ʻo e vahe fonua. ʻIa. Tāpuaki pē ʻa e ʻOtua mo e fatongia kuo mau ʻi heni ai. ʻIa. Totonu mo e fekau kuo fai kiate ia. Mālō ʻaupito, kuo mau pē ʻa e sekelitali. Naʻe ʻomai ʻa e mālō ʻōfisi taʻepaʻanga. Mo kinautolu ʻoku matahai, mau fakafetaʻi mālō ʻaupito. Mālō pē siʻi kau faifekau ʻo e vahe fonua, kae ʻumaʻā e kau newspaper, pea ki he kau setuata. Mālō, mālō, siʻi hā ʻi he tuʻunga ʻa e ʻōfisi. ʻO e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko Sītuʻa. ʻI hono meʻa kotoa pē, pea ʻAfiona pē, ʻoku hanga pē. ʻAlu liki tuʻo noa ʻulu kotoa pē, ka ʻi ai e muli. ʻE ko koe naʻa ke fakatupu meʻa kotoa pē, ʻo e mālō. Mālō siʻonau ngaahi fāmili tuʻu pē taki atu ki he ʻAfiona. ʻO mālie kau he fineʻeiki uitou pule. Koloa ʻo e ʻiate kinautolu ʻi he toenga, ʻa ia ʻoku nau maʻanautolu ʻa e ngaahi ʻaho fiefia. ʻE kau ia siʻi Sepita, kau Malesieli, kau Malesieli, kau Mamele, mo honau ngaahi fale. ʻE ke ʻalu mo ʻoua mo e poupou. Mālō ʻaupito, mālō siʻi kau fineʻeiki. Mālō ʻaupito, mālō pē ʻe tafaʻaki kau ngaahi masi, ngaahi hoa ʻo e kau faifekau maʻu-fofonga. Tau lava maʻu ʻa e kuo sītuʻa e mālōlō. Kae ʻikai pē feʻunga e mālōlō, he ko e sino. Mālō ko e ngaahi kātaki maama. Fataki ʻaki e ngāue ʻo e ʻaho ko Sītuʻa. Mālō ʻaupito ʻoku fakatapui lelei pē Talasi mālōlō, kae ʻumaʻā Tēvita, mālō ʻoku mālō siʻi kau mātuʻa, kau faifekau ngaahi kolo, kau setuata ngaahi kolo, mālō, mālō siʻi ngaahi fāmili, kau ngāue ʻa tangata, kau ngāue ʻa fafine. Mālō e fakakivi ʻa e ʻEiki, mau tui heni ʻo hiva. Pea fai fakalāngilangi mo e fakangeingei. Ko e fē ke tuku kae toe fai ki fē. ʻO mau hanga muia mai e lotu he mātuʻa, ʻa e mātuʻa ki homau kuonga. Ko e meʻa ia ko e ke fakatōtō e laʻā. ʻA ia, ko e tō ia langi. Mālō, mālō e feohiʻanga, kau leʻo molemole Saione, mālō, mau fānau. Molemole Telia naʻe ʻikai manatua. Kinautolu ʻoku nau tākoto he mohenga mamahi, ʻikai homau tokolahi, nau kei ʻaʻeva he mālie ʻo māmani. Tāpuakiʻi siʻenau moʻui ke vave ʻenau foki mai. Mālō pē vahefonua, mālō ʻaupito, mālō vahefonua kaungāʻapi. ʻI he Potungāue Māfina, mālō, mālō e, mālō mana, mālō Palēmia. Houʻeiki minisitā, mo ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni, lave ki heʻemau moʻui, mālō e fakaʻatuʻi. ʻOku mau fakafetaʻi pē la ko e Siolelei Koloa ʻa Tonga. ʻA ia ʻafifio, ʻa Matuʻuono, kae ʻumaʻā e Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Kae ʻumaʻā pē houʻeiki Fale ʻAlo, Pilinisi Kalauni ko e kahaʻu ʻo Tonga. Mālō, mālō pē Tama Tuʻi Pelehake, houʻeiki nōpele, mālō, mālō Palēmia. Kae ʻumaʻā houʻeiki minisitā ʻo e Kalauni, ke ʻOtua mo Tonga, ko ia e tohi ʻa. Fakamolemole, ʻafeitaulalo mālō pē kau taki lotu. Laumālie, ʻa e Palesiteni, Tuʻi Pulotu kātoanga, ʻa e holoaki hono kuonga pea mo e ngaahi ʻaho. ʻE ʻikai ke tālaʻa e makaia ʻa e ʻOtua. ʻOku mālō pē Fineʻeiki pea mo hona fale, mālō, mālō pē Talēkita Pule, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi Pule ʻo Tonga ʻEiki, e kau pule ʻo e vahefonua ki Tonga. ʻOku mau ʻa e ongo Niua pehē ki he ongo Haʻapai, e ongo fonua, mālō e kakai melino mo e fiefia. Ongo ngaahi taimi kuo ongo mai mei he vakamuli, ʻa e pule ko ia ʻo ne Ngalo. Ngalo. Fai ʻo tuʻutuʻuni maʻu e mālōlō. Vave pē mālōlō, ko hono nofo ʻe vave mālōlō. Mālō Fuakivi, Fuaki ngāue mo e fatongia. Vave malama lelei ʻo e ngā faifai kuo toe ʻa māmani. Koeʻuhi ko e hikisia fakaetangata. Tuʻumālie pē fononga ʻana, foaki e ivi mo e mālohi fai ʻa e ngāue mo e fatongia. Nautolu ki ʻAositelēlia, nautolu ki he ʻotu motu ʻAmelika, ʻo ke tau he talaʻofa, mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho ʻuluaki ʻo e ʻOkatopa, ko e ngaahi ngāue, fiefia he tuʻu ki ai, ko e taki tonu pē ʻa e ʻOtua Māfimafi. Mai ka fie Tonga finangalo ʻa e ʻAfiona. ʻA e ngaahi fofonga ki he vilingi ʻa e fai. Tali ʻo e Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ʻo homau Fakamoʻui. Ko e lēsoni ʻoku ʻi ʻEkisoto 5 e vahe. ʻOku lōloa ʻaupito e vahe ko eni. ʻE toʻo pē au ʻe he veesi ʻuluaki ki hono hiva. ʻEkisoto 15. Veesi ʻuluaki ki hono hiva pea pehē ʻe he folofola. Pea naʻe toki hiva ʻe Mōsese mo e fānau ʻIsileli ʻa e hiva ni kia Sihova ʻo nau pehē: Te u hiva kia Sihova. He kuo ke ikuna fakamanavahē, ko e hoosi mo ia ʻoku heka ai kuo ne lī ki loto tahi. Ko hoku mālohi mo ʻeku hiva ʻa Sihova, pea kuo hoko ia ko hoku fakamoʻui mo hoku ʻOtua ia. Pea te u teuteu moʻona ʻa e fale nofoʻanga. Ko e ʻOtua ia ʻo ʻeku Tamai, pea te u fakahikihiki ia. ʻOku toʻa ʻa Sihova ʻi he tau. Ko Sihova hono huafa, ko e ngaahi saliote ʻa Solomone kau tau kuo ne lī ki tahi. Ko ʻene ngaahi ʻeiki kuo ne lōmaki hifo he tahi kulokula. Kuo ʻufiʻufi kinautolu ʻe he loto, ngalo hifo ki he kilisitale ʻo hangē ko e foʻi maka. Ko e nima toʻomataʻu ʻo Sihova kuo ongoongolelei lahi ʻi he mālohi. Ko e nima toʻomataʻu ʻo Sihova kuo ne laiki ʻi he iiki ʻa e fili. ʻI hono lahi hoʻo mafimafi, kuo ke fulihi kinautolu naʻe tuʻu kiate koe. Naʻa ke fekau atu ho houhau ʻa ia naʻa ne fakaʻauha kinautolu hangē ko e veve. Pea ʻi he mānava mālohi ʻo ho fofonga, naʻe tala fakataha e ngaahi vai, naʻe tuʻu totonu e ngaahi vai ʻo hangē ko ha ʻesi. Pea naʻe mohe ʻa e loloto he loto tahi, naʻe pehē ʻe he fili, te u tuli, te u lavaʻi, te u vahevahe e koloa vevete, mākona holi. Kiate kinautolu te u unuhi hake ʻeku heletā fakaʻauha ʻe hoku nima kinautolu. Naʻa ke ifi ʻaki hoʻo matangi, pea naʻe ʻufiʻufi kinautolu ʻe he tahi. Naʻa nau ngalo hifo hangē ko e ʻukumea ʻi he loto moana, Sihova. Ko hai he ngaahi ʻotua ʻoku tatau mo e ʻAfiona? Ko hai ʻoku hangē ko e ʻAfiona? Nāunau ia ʻi he māʻoniʻoni, pea manavahē he fakamālō, ʻoku ke fai e ngaahi meʻa fakaofo. Fuoloa ʻaupito e lēsoni te u lau pē ʻo talamai ʻa e veesi pē 5. ʻUluaki pē ki hono 5. Tohi Fakahā kia Sione, vahe 15, ʻuluaki ki hono 5. ʻOku pehē ʻe he folofola: Pea ne u mamata ki he fakaʻilonga ʻe taha ʻi he langi, naʻe lahi fakaofo, ko e ʻāngelo ʻe toko fitu, kuo ʻi ai e malaʻia fakaʻosi ʻe fitu. He kuo fakakakato ai e houhau ʻo e ʻOtua. Pea ne u mamata, naʻe hangē ha tahi sioʻata ʻoku feohi mo e afi. Kinautolu ʻoku nau ikuna ʻa e manu fekai, mo hono fakatātā, mo hono fakaʻilonga, mo e loto hono hingoa. ʻOku nau tutuʻu he tahi sioʻata, kuo ʻiate kinautolu ʻa e hape ʻa e ʻOtua. ʻOku nau hiva ki he hiva ʻa Mōsese ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, mo e hiva ʻo e Lami. ʻO nau pehē, ʻoku lahi mo fakaofo hoʻo ngaahi ngāue, ʻe ʻOtua Māfimafi. ʻOku angatonu mo moʻoni ho ngaahi hala, ʻa koe ko e Tuʻi ʻo e kakai māʻoniʻoni. Ko hai ʻe taʻemanavahē kiate koe, ʻe ʻEiki, mo taʻefakahikihiki ho huafa? He ko koe pē ʻoku māʻoniʻoni. Koeʻuhi ʻe haʻu ʻo hū ʻi ho ʻao ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea kuo fakahā ʻa e ngaahi fakamaau. Pea hili ia ne u mamata, pea vakai, kuo matoʻo ʻa e potu tapu ʻo e fale fehikitaki ʻo e fakamoʻoni he langi. Mita 68. Mita 68, 158, 158. Pea ko e ʻofa ʻaʻau he moana lahi fakaofo. Ko e pau ʻe ngalo atu ʻa ʻeku kovi ʻaʻaku, ʻo ʻufiʻufi atu ʻeku kovi ʻia Sīsū. Ko e 158, mita 68. Pea ko e ʻofa ʻaʻau he moana lahi fakaofo. Kuo pau ʻe ngalo atu ʻeku kovi ʻaʻaku, ʻo ʻufiʻufi atu ʻeku kovi ʻia Sīsū. vaivai ko Sātane. Maʻu pē ʻeku tui kiate koe Tamai. ʻUluaki ʻo e veesi, ʻuluaki ʻo e veesi, ʻia ʻEkisoto 15 ʻo e vahe. ʻUluaki ʻo e veesi ʻa ia ʻoku pehē, naʻe toki hiva ʻe Mōsese mo e fānau ʻa ʻIsileli ʻa e hiva ko eni kia Sihova ʻo nau pehē: Te u hiva kia Sihova, he kuo ne ikuna fakamanavahē. Ko e konga lea ia ʻe fai ai ha kupo. Te u hiva kia Sihova, he kuo ne ikuna fakamanavahē. Pea teʻeki ai ke fai ha tau kiʻi kupo. Ko e fakamālō lahi mo e ʻapasia, ko e ʻOtua mai ki tautolu ko ʻoku tau tūʻuta he ʻuluaki Sāpate. Ko e ʻuluaki ʻa e ʻaho. Pea ʻoku hanga ʻe he natula ʻo e nāunau ʻo Sepitema mo e vaitaha ko eni ʻo ʻomi ʻa e fakakaukau ʻo e lēsoni, mo e natula ʻo e malanga, pea mo e poupou fai mai ʻe he hiva. Tui, ʻoku ʻikai ko ha meʻa launoa e ngāue ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi hono siasi. ʻE tau ʻilo ai ʻoku maʻumaʻutaki e meʻa kotoa pē ʻi langi mo māmani kiate ia naʻa ne fakatupu e meʻa kotoa pē, koeʻuhi ke taungamālie ia kiate kinautolu ʻoku manavahē mo falala kiate ia. ʻOku ʻikai ha ivi ʻe taha, ka ʻe mālō ʻaupito ʻoku ʻi he Laumālie ʻo e ʻEiki. Ka pehē ki he kātoa mo hanga tāpule, tangataʻeiki ʻa e mālōlō, ʻa e pule. Pea ʻi he anga ka ua pule mālōlō, mālō siʻi poupou ʻaki ʻo fafai. Ka ua hena, mālō e ngāue, tō atu e ngāue. Pea mo hoʻomou fai e meʻa kotoa pē. Mālō atu hoʻomou fai e hiva, mahino ʻetau fekuki he pō hiva ʻa e mafaifai hoʻomou hiva. Siʻi pē taimi kiate au, koeʻuhi ko e makehe ange hoʻomou fai e hiva he. ʻIa, siʻi muimui ʻa e pē mo e ngaahi hiva ka ko e tō leva ʻa e poupou ʻe tō ki he ngaahi feituʻu vaivai. Mālō taki. Mālō atu siʻi ngaahi hoa. ʻE kau faifekau, mo ngaahi hoa, pea pehē ki he kau fineʻeiki uitou pule. Ko e toko fā, ko e hangē ko e lau ko ē ʻa e fakamaau. ʻOku ʻi ʻolunga ha ʻāngelo mo nāunau ne pehē mai: Moutolu ʻe tuliki fā ʻo māmani, puke ki maʻu, kae lava ke fakaʻilonga ʻa e kakai tau ke moʻui. Ka ko hoʻomou meʻa toko fā ko ia. ʻOku hangē ko e taʻahine tāupoʻou naʻe tuʻu ʻo teuteu ʻaki e laʻā, māhina mo e ngaahi fetuʻu, ʻo fakanāunau ʻetau ngāue. Ko e meʻa ia ʻa Laumālie. Ko e meʻa ʻa Sione ʻoku fai ko hono siofi mo fakaʻuhingaʻi ʻa e ngaahi fakaʻilonga tō moana ʻo e folofola. Tā ko e meʻa ia ʻa Sione, ko ʻene toʻo atu e ʻEkisoto naʻe fai ʻe Mōsese, ʻo ne fakatā leva ʻi he tahi sioʻata ʻa e tuʻu ʻa e kau ikuna. ʻA ia naʻa tau lēsoni ai ʻia ʻEkisoto 15, lele ki he tohi Fakahā. ʻIa, ʻoku ʻi ai hono mahuʻinga mai. Ko e pehē ko ē ʻe he tohi ʻEkisoto, ʻe nau mavahe pē ko ē ʻo ʻalu tūʻuta, pea nau cross ko ē tokelau. Pea ʻoku tau faʻa fanongo ʻoku aʻu ki he fika ʻe 2 miliona ʻa e kakai. Pea heʻikai ke nau haʻohaʻo mai ki he matātahi ʻo e feʻunga ko ē. Nau ʻalu pē, ʻalu pē, ʻalu pē ki he mamaʻo taʻataʻa ʻe ua leva kuo hake atu ʻa e tangata fakaʻosi. But, ko e konga ko ē kuo ʻosi ʻalu mamaʻo mei he matāfanga ʻo e Tahi Kulokula, ʻoku nau aʻu ki he matavai ʻoku ui ko e matavai ʻo Mōsese. Nau inu, inu ai. ʻOku hanga ʻe he talanoa ko ia ʻo holoʻi ʻa e tahi sioʻata pea mo e ʻafioʻanga. He ʻoku toe fakapapauʻi ʻe he tahi sioʻata ʻa e ʻekisoto ʻa e kakai lotu, ʻa ē ʻoku feinga ke ke moʻui. ʻOku fakatā ia mei he ʻekisoto ʻo Mōsese. Pea ʻoku ui ai ko e hiva ʻa Mōsese mo e Lame. He ko e ʻuhinga pē ia kia Mōsese mo e Lami Pāsova naʻe fakalaka ʻaki e houhau, pea nau hū he Tahi Kulokula, kae fakamalumalu, ko e papitaiso ia ʻoku lau ki ai ʻEkisoto. Ko ʻetau talanoa ki he ʻOtua, fakamālō he lava ʻetau ngāue. Ka ʻoku faʻa leʻo ʻoku ʻi ai ha leʻo pita mai pē ia, pea pē ia ʻoku leʻo. Ka ko e faʻahinga meʻa pē ia ʻoku pehē. ʻA ia ko e tā fakamamafa ʻa e lea malanga. Pehē ʻe meʻa ia. Ka ko e ʻosi ka meʻa ia. Ko hono mahuʻinga ia. Ko hono tau pē ko e hiva Meliame, hiva Mōsese. Pea ko e foʻi kaveinga ia ʻoku fokotuʻu pē ʻi ʻolunga. Te u hiva kia Sihova. He ʻoku ne ikuna fakamanavahē. ʻOku ʻi ai pē kiʻi veesi ʻi loto. ʻAu ia ki he faiva malanga ka moutolu ko ena mo ʻangaʻanga ki ai, mo fai e fai. ʻOku ʻi ai e veesi 2. ʻOku ʻi ai e ngaahi sētesi ki hangē ko tautolu. Pea ʻalu ia ki kolo, he naʻe fakaʻofoʻofa hono ongo, ē? Sio, hono rhythm, hono rhyme, it's about the same vowel sound. Ko e ngaahi kolo ʻikai. It's repeating the action of God. The salvation action of God is repeating the first one by the second one or the third one. Ka pehē leva ʻe he kau. He kau lau ka nato. He ko e rhyme, tau repeat, tau ko Sihova. ʻI ko hono fakamanavahē, ʻi he hā, hono toʻomataʻu. Repeat, repeat, repeat. Ka naʻe ʻikai ha, ʻa e foʻi ʻai. Mālō, ʻalu leva kia Mōsese ʻo pehē, tā kia ko au, ko au, ko au. Tell him to hake, ʻe toki ʻilo leva. Mōsese mo ʻIsileli, ko e kolo eni ʻo e ngaahi kolo. So, Fakatalanoa pē he. Toki natura kehe. Pehē ko ē. Fakatalanoa tō taha. Manatuʻi ʻe koe ʻoku fai mai koe. Fakatalanoa tō taha. Ko e tau ʻi. Ko e meʻa. Ka ko e meʻa ʻoku ou ʻilo, ko e meʻa ʻoku moʻoni, ko e meʻa ʻoku tokoni, ʻoku fakamaau. Ka ko e meʻa ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai hoʻo vai, ʻi ai hoʻo husepāniti. Ko e natula ia, naʻe pehē ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ʻaonga ke tō taha. ʻOku ʻikai ʻaonga ke faʻu leva. ʻIkai faʻu leva. ʻOku pehē ʻe Paula. Ka kuo lahi ange kiate ia ʻoku tā, lea ai. ʻAu. ʻAi. Ko e Tonga ko ē ʻenau fononga, meʻa mālie, ē? Ko e lea pē Tonga fā. Mahino ai meʻa. Fie kai, fie inua. Pea tō e mana. The real interpret of mana is this. What is it? What is it? What is it? It's a mana. What is it? Ko e taimi ʻoku ʻomai ko e lea ko ia. Try to dig deeper. Now start from the three W's. What, why, where, when, to dig it out. Ko hai e tamai, hai tamai, ko hai e tamai, ko e tamai ʻo Mele mo Siosefa. Hai pea, ʻosi lau, ʻe te ʻalu ka muia. Hala ʻe mo, hala. Ko e ʻuhinga e mana. Ko e hā? Ko e taimi ʻo Sīsū, naʻe fulihi holo. Tala mo nautolu, ka pehē ʻe Paula, haʻu ki Sihova. Mo nau lau, mo nau lau. ʻO nau te ʻalu tau. He ko e kutoa fai. Kapau ʻoku tau fekai, ko e fie inu mo maʻia, mo meʻa lahi ia. Naʻa tau mala, inu hake meʻa tamala. Mo te tala meʻa. Inu hake tamala. Tala tamala, taki mai la ko laki. Pea, meli. Ko e taimi ko ē ʻoku mate e tangata ʻi heʻetau angahala he kolosi. Naʻe ka meʻa veve ki muʻa, ē. Haʻu leva e ʻEiki ʻo tuʻu he kolosi. Meli e mate, hifo. Hangē ʻoku lau. ʻOku tō taha pea. Meʻa pē ko e lau lau. Hangē taha ko e tapa ni. Hangē ko e sita no. You may laugh for it, that's okay. It's all right. It's normal for you. Ka ko e meʻa ko e ʻuhinga ia, ko e ngāue tuku mai ko e siasi. Te u ʻilo ai te faʻahinga lelei, he lolotonga e tangata, ke share mo e kaungā ngāue. ʻO mamaʻo ia, ʻo mamaʻo ia he poini ko ia. Sai, ko e meʻa leva ʻoku hanga mai. Ko e foʻi lea ʻoku hanga. ʻE kana, fakatohi, fakatokangaʻi ai, ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻOtua te ʻuhinga kia Sihova. Mana lahi ʻaupito, ʻaupito. Veesi fakaʻosi ko ena tau, tau tohi, he fakamana lahi, he fakamālō. Fia. Tuku ke lava tau ʻOtua. Ko tau ʻalu eni ki he fononga ʻoku faingataʻa. ʻAi, naʻa tau fanongo ki ai, ʻa e Great Tribulation. Ko e mamahi lahi. Mau hao mai, mei he mamahi lahi. Lea ki ai Mātiu 24, lea ki ai Sione 16, lea ki ai Maʻake, lea ki ai Luke. Ko e meʻa mamahi, ko e lahi ʻa e moutolu, ko e ʻuhinga, ko e 24. ʻE fakatangaʻi moutolu ʻe he ʻOtua. Ka ko e pehē ʻa e kau matahono moutolu. ʻIo. Ko e matuʻa ia. Ka ko e tuʻu fai meʻa, ko e meʻa ka ko e meʻa fai. fakaʻosi, ko e meʻa ia. Ko e fiefia ʻo loto. Ko e toki taimi, kei toe lelei pē, kei pē kulo. Ko e fakaʻaluʻalu pē ʻene malanga, ke tau aʻu atu he mamahi, Great Tribulation, ʻa ia naʻe toki fakamoʻoniʻi ia ʻe he kau Siu hono haha ʻi he kau ʻaposetolo, ʻa ia naʻe aʻu ki ʻAniteoke mo Pamfilite, ʻalu ki ai ʻa Paula mo Panepasa, naʻe fakatau e ʻapi, ʻo nofo ai ʻo kamata ʻa e misiona ʻa e kau. The gospel, ʻe ui ai e kau Kalisitiane. Movete mai, movete mai, ʻo mai kau. Toki haʻu e kau lavaosa, ʻa ia mo e kau Kalisitiane ko ē, ʻi heʻenau feinga tokāteline he ʻilo ʻa. Ko e battle for the expansion of religion. Mo e ʻilo ko e, te lava pē ta hisitōlia ki ʻAmelika. Ko e siasi ko ē, ke nau tupu faka-empire. Tautolu. Hoki noa lalo au, ʻai ʻa ia. Ka naʻe finangalo pē ʻa e ʻOtua ke maʻu. Nau ō ki ai ʻo fakamalumalu. Meʻa ia. Hā ko e ʻū meʻa ko ia. It's a privilege for you to know where the church stand. It's firm. Ko koe ko e pike. Ko kau mai. Ko kau mai. ʻOku fakalea pē he meʻa ia ko e youth. Ka fakamole kiate au. ʻA e ʻalu ko e tafu. Ka ko e ko mautolu, te u lau ko e kalusefai ʻi mui. Haki meʻa pē. Ko e ʻalu pē ko e confuse ia. Pea ʻalu ia. Pea. Sai. Ko Mōsese, naʻe ʻalu fakatūʻuta, he lolotonga e mamahi. Ko e palōmesi ia. Te u hāʻele ko eni, te mou sio ka mou fai. Ka mou fakatātaki pē, he te toe haʻu. Mōsese, tau ʻene ua. Meʻa. Ua lava tau ko e 2000 ko e ʻamu kia ʻĒpalahame, ʻĒpalahame Tēvita, tau taha, Tēvita ki Papilone, 2000 ia, pea mei Papilone kia Sīsū, Sīsū kia 2000 ia. Pea, he's right beside the door, knocking. Open unto me. Ka ʻosi sio tautolu ʻilo. Ko e hangē ia talanoa kōmiti. Ko e meʻa pē ke maʻu. Make sense of your life. Ko ia, ko e taimi ko ia. Lī hake leva ʻa e foʻi tahi sioʻata. Lī hake tahi kulokula, lī hake tahi sioʻata, musu pia, he ʻalu ia ʻo empty e kiʻi tahi mate, ē? E tahi sioʻata. Ko ʻenau kolosi mai ia ki Kēnani. Pea ʻalu ia ʻo fakaʻosi ki tahi mate. Pea pehē leva, naʻa palōfita ʻa e ʻEiki. Naʻa ke moʻui koe au. Siʻi ua. ʻOua ka te lalo mai ko ia. ʻA e ʻū he tahi sioʻata mate, māpuna hake he tahi kilisitala, he tahi sioʻata. Ka ke mahino ka te ka pē ia te ʻalu sai. Ka toʻo hake leva ia ʻo ʻalu ki he tahi sioʻata. Naʻa pehē he lēsoni, ʻoku fio ʻo e afi. Kuo ʻosi e vete ngaahi sila, ʻa e ʻuluaki ki he ono mo e fitu. Mātiu ʻuluaki ia. ʻUluaki, ua, tolu, fā, nima, faingofua ia. Ko e foʻi ua ko ē, ko ʻApolione ia. Pea mo e tahi ʻIufaletesi. Lau mei ona he ʻIufaletesi, ko ʻApolione ʻe tuʻu hake ko ē. Ko e mana. Ko e ua naʻe toe. Lau sio, sio, kuo ʻosi. ʻOsi ʻuluaki. ʻOsi mai, kuo ʻosi e anga fakamaau, ka kiʻi fimu hono lau fakatonga ni mai, hono lau fakatonga. ʻAi, ʻoku ʻi ai ʻa e monster. One for each. Pea ʻoku ʻi ai pea mo hono images, ē? Hono shadow. Pea ʻoku ʻi ai pea mo hono hingoa, the names. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻene hala. Ko ia ia ʻoku taha pē, ka ko e fānau makupuna mai hā ʻoku taʻefakaʻaua ia. ʻIlo ʻe koe, ʻilo ʻe au. ʻIkai ke toe ha kiʻi meʻa fakanani he noa ʻina. Ko e hā ko ē. Be careful about the monster. He's the last one. Pea ko e ʻaho tali ua tavan, pea ʻosi, sio. Pea ka pekia leva ʻi Papilone. Ka ko se pa ki Papilone. Manatuʻi muʻa e lea ʻa Sīsū. That's the great tribulation. Ka fakafofongaʻi ʻe Mōsese he toafa taʻu 40. ʻAi ke kita kolosi ai ko ē. Kolosi ai muʻa. Ka fua, ka fua Sīsū. Pea muimui mai ka fua kolosi. ʻOku fakapehepehē. ʻOku fakafaingofua. Tau pehē, tau muimui he faingofua. Ngaahi, talamai Sīsū. Ka te u liliu ʻe au hoʻomou mamahi ko e koto fiefia. ʻOku ʻi ai e ngaahi tafaʻaki ʻoku tau tokoniʻi ai ʻa e fuʻu māmani ko e ʻOtua mo hono kakai. Ka ko e fale lotu ni pē. Ia. Ongoʻi leva. Finangalo ʻOtua, tuku ʻa e koe ʻOtua. ʻI he fai ngāue, ko e vi, ko e kau ngāue, ko hai ko e, ko hai kau ngāue. Te fakaʻosi leva e vahe ua. Ko e fotu ʻo e meʻa ngāue. Ko ia, ko e mālō e ngāue, mālō ʻaupito, ko e tau aʻu mai ki he ʻaho ʻuluaki ʻo e ʻOkatopa, ko e tau ngāue, pea mo hono ngaahi fatongia kotoa pē, ʻikai ke u faʻa lea ki ʻaneafi, ka ki he naku loto, keep everything down at the hall. After our meeting, I will come and share everything. That's what was in my mind. ʻA ia ko e fakaʻapaʻapa pē ʻa moutolu. Ka ko e meʻa ʻoku ʻomai kiate au kehe, kehe maʻu pē. Ka ko e ko e fakamālō atu, he lava atu ko e tolu meʻa, ko e fakataha lahi ia. Tolu meʻa ʻaneafi, ka mou malanga, mau tala ko mau langa mo ia, tau kātaki pē ʻo tau ʻalu melino mo tau te pamani tau ʻi heni. Te filo ʻa Sihova. Fakamanavahē ʻa Sihova. Ka ko e ui ko e fakamanavahē pē, ʻoku ʻikai ke te kei ʻilo ha foʻi meʻa ʻe taha, ʻe fēfē ʻene takipu ia ko ē ʻi he mālō ʻa e fēfē, ʻe vāʻi meʻa ko ē. Ko e, ka mo tome ko hika mai, ka mai, ʻi he, ko e valu, valu, valu. 8497 kau ikuna. Mita lōloa, 889 mita lōloa. He ko e kau ikuna. Te ne toe folofola. Nofo he taloni koula. He moʻui taʻengata. 889. 89 mita lōloa. He ko e kau ikuna. Te ne toe folofola. Nofo he taloni koula. He moʻui taʻengata. ke hoko mai he kolosi. Ko e ʻomi ke laulau ke tau ui maama mai. Ko e tau mai he kolosi. Ko hono ngataʻanga ē, kuo lava, kuo ʻosi e talangofua, kuo lava e teilau, foki hotau laumālie. Ko e ʻa e taʻengata ʻa e ʻOtua, hangē ko e Sekelitā 42, he ko e ʻaonga ʻa e ʻOtua he mamahi lahi. Pea mo e kolosi lotu, ʻa e meʻa tau ngoi ko e vaivai. Pea mo hotau vaivai, kae tuku e vaka kae fai e kakau. Kau taki fononga, he Sāpate mātuʻaki mamaʻo ko eni. Ko e ʻaho Sāpate 10 ʻo e māhina. Ka fakafetaʻi ke taʻengata hotau laumālie. Mālō, mālō, laumālie ʻa e tākanga. Laumālie pē Sēteki. ʻE mātuʻa mo hono fale. Ke ʻoua naʻa fakaʻotua e kuonga mo e ngaahi ʻaho. ʻE mātuʻa ki he kani vaha matāpule. ʻA e tāpuaki lelei ʻe Kleopasa, ʻe Manota, kae ke lava e sei, ʻi he kau faifekau fakakonifelenisi, ʻe ʻa e kau sētuata fakakonifelenisi, ʻa e poupou ʻe ngāue ʻa e ʻEiki. ʻIo. ʻE ʻEiki, ke tokoni pē ʻa e ʻAfiona. Mālō. ʻOtua, ʻa e kuonga mo e ngaahi ʻaho. ʻIo. Mālō fakahi ʻa e ʻOtua. ʻOku meʻa pē mai, kae ʻumaʻā fatoi. Mālō poupou he ngāue toputapu ʻa e ʻOtua. Kae ʻumaʻā e tāpuaki lelei siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. ʻEiki, kae ʻumaʻā lotu moʻua. Mālō, mālō ka mālō. ʻEiki ʻe ʻaloʻofa mai. Ke kau fineʻeiki ʻo e siasi, mo e kau ʻamanaki, mo e kau malanga, mo e malu ʻo Saione, ʻEiki, tokoni pē ʻa e ʻAfiona, kuonga mo e ngaahi ʻaho. ʻIo. Kae lava fai hano fakafetaʻi, mo hano fakamālōʻia, ʻa e moʻoni, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻIo. ʻA e tau fonua, e fononga ʻa e vaivai, ʻo e ʻuluaki Sāpate mamaʻo, ʻIo, ʻo e 10 ʻo e māhina. ʻIo. Fakafetaʻi ke taʻengata homau laumālie. Mālō. Mālō ko e tāpuaki lelei ʻa e faifekau pule. ʻA e lakanga fonu fakafolofola. Pea fonu fakalaumālie. Kai mo inu ai moʻui homau laumālie. ʻIo. Pea ʻofa e kai te ue e malanga. Fakafetaʻi ʻa e tokoni mo e foaki ivi ʻa e ʻOtua. ʻIo. Tāpuhā, tāpuhā fau hohofa. Mo e ʻaho ʻatia. Kae ʻumaʻā ʻa e māhina foʻou ʻamanaki ke mau hoko ki ai. ʻIo. Ke tokoni pē ʻa e ʻAfiona, taau mo homau vaivai. Mālō. Mo e mau kātoanga lililoto. ʻOku ʻamanaki ke hoko atu, ke tokoni pē ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Taliala pata mai ē, fakakakato mai. ʻAse mau. Ngāue vaivai ni mau kole ngaahi meʻa ni hono kotoa pē, ʻo tuʻunga pē ʻia Kalaisi, ko e taukapo, ko e fakalaloa, ko e ʻama fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa mātuʻaki fai fanongo ʻofa, ʻafio tuʻumaʻu ʻEiki ʻo kāinga, mautolu ni kotoa, kae ʻumaʻā ʻa e malanga fonu fakafolofola, ʻe fonu fakalaumālie, ʻo kai mo inu ai homau laumālie. Kae ʻumaʻā e hoko atu ʻemau kātoanga lililoto, ʻEiki, tokoni pē ʻa e ʻAfiona, taau mo homau vaivai. Kae ʻatā mai ē, pea fakakakato mai ki heʻemau ngāue vaivai ni. Kole mai meʻa ni hono kotoa pē, tuʻunga pē ʻia Kalaisi, taukapo, ko e fakalaloa, ko e ʻama fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e mātuʻaki fai manava ʻofa, ke ʻafio tuʻumaʻu ʻEiki ʻo kāinga, mautolu ni kotoa, ʻEiki, kae ʻumaʻā ʻa e fatongia vaivai ʻoku toe hoko atu. Ke ʻoua naʻa hili ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, ʻoku ʻoatu pē he, pea toe hoko atu e lililoto. Mālō.